Asajong, na·ara da·o dadani biachi re·engamo. Dadani biachi re·engo na·ara maidake nang·ni gisik ka·tongo maiko chanchia, aro maidake feel ka·enga? Dadani gimin sing·genchim ong·ode mo, dadana dakple namgipa ong·a. Chinga excite ba ong·a bini biana, dakple kusiba ong·chaka ba bi·sa gita chinga dukba ong·a. Maina bia dakple chingna nama kamrangko ka·angaha. Uni gimin mo, chinga mamungko on·pilskana man·jaoba indiba chinga je kamkon chinga kam ka·achim ua kamko chu·ong nikaichina mo bia dadaba. Dake mingna chinga da·o re·anggen, maiko agangen mo, chingade ka·bakoba ka·bakenga chingade, bi·sa gitaba kusiba ong·chaka, chingni nokdang gitalna. Ka·bakoba maiaken mo, chinga a·rikna man·ja, uni gimin chinga biko watatnade nangaigeno, kode watatnade sikade ong·jachim, sikade sikkujaengachim, angade mo, maina bijoni chanchibaenga mo, kemaba ka·na man·kujaenga, da·ona kingkingan. Mai kema ka·na man·kujanira maia, ura maia dongachim? Kema ka·na man·jani an·tangni kamni gimin mo, chinga namen dakba lagako dakaha, bang·en mistake-koba ka·aha, bini mikkango indiba dadaba uichakpae bujok mo, ian last mong·mang kusi ong·e bini nokdangko dakangchina mo, amen no, chingaba bina dakchakskaigenok, bang·en biaba chingna da·o dakple dakchakaha, gisik nange, ka·tong gimikchi, chingaba bina, amen no, maibako chol on·paode, chingaba binaba gisik nange dakchakskana ine chinga kumongenga. Chingpakon mitela mo. De, de, de. Mitela mo ia jongko. কিচ্ছু তোমার? আচ্ছা, 10 টাকা, 200 টাকা বা 400 টাকা দিয়ে দিন, বিকালবেলা আমার ফোন করবেন, আমি আসবো, হ্যাঁ? Ma dal·gipako? Achakna sa be. Aida achakna mande nam isjaba. Mande nama choliba, achakniba choliba. Aro powder. Powder ba, dalang. Aha, chonako nai, hali biana mo. Ani ke chonako nai. Hai. 10 টাকা পাউডার দাও তো, ওই সামনে আছে। ওটা সে। না, দিবে না, দরকার নেই। 10 টাকা, ইয়া। হ্যাঁ, 10 টাকা। টাকা দেওয়ার সময় দাও। Chanda Garo Manda Bazar-o achakna bostuara. Ia nok Garo Manda. Pikpa, pikade, puchina, puchide nakata. Ian ong·gen, ian ong·gen. Songsal gita ia mia aro me·chikni gisepko Isolni mikkango ia ku·rachakgrik somoi kan·dike somoiko on·kuenga. Darangbe somoini bako ia mia aro me·chikni gisepo Isolni mikkango an·tangko pakwatna sengon mamungba agangnigipa dongjagenchim ong·ode, angaba Isolni kattao aro Indian Christian Marriage Act-ni niamo gita uamangko ia biapo bia ka·atna gita chadenga. Isol an·ching baksa ong·china, Isol an·chingko dilchina. An·ching ia somoio Isolko olake an·ching programo daksogimin skanggipa gitko an·ching apsan chakate Isolko olakiangna hai mandera. Maina Apa, chingni Isol. Isolni kattarangko poraiatna. Ephesiasrangna odhai 5, pod 28-oni 33. Uandake be·entang ine segiparang dingtangtangna ka·sana nanga. Dingtangna ka·sagipa an·tangtangnan ka·sara. Maina pilakba pangnaba be·entangnade mitchijachim, batesa uko aldumittanga. Jedake Kristoba mondoliko, maina an·chinga uni be·enni bakrang ong·a. Uni gimin mande an·tangni ma·ako aro paako wate, an·tangni jikgipaming ma·gapgen aro sakgni be·ensan ong·gen. Ia ning·tuani dal·a, indiba anga Kristoni aro mondolini gimin agana. Indioba na·simangba sakantian jiktangna an·tangtangna gita chacha ka·sabo aro jikgipa setangna kenchina. Ephesiasrangna odhai 5 pod 28-oni 33. Ia kattarang uamangni janggi tanganio patiani ong·china. Ka·sara Kristo jong, da·alo na·a Isolni mikkango ong·a ine na·a name man·jania? Niasako, nang·na Isolni patigimin segipa ine na·a da·alo jako ra·engama? Indake nang·ni ma·siko ra·chakani na·a Isol rasong chaatako man·china. Ka·sara Kristo, no? Na·a da·alo Isolni mikkango ian dakgipa ku·rachakaniko dakengon, mandeni janggi tanganio knalo mai ong·gen uko an·ching agansona man·ja. Indiba, nang·ni janggi tanganio basakoba, na·a me·chik gita ong·oba, me·asani pilak dakna nanggnirang. Ka·saa.